Happy birthday, Pang! Okay, happy birthday, Pang! So, salamat din sa Ginoo nga gitagaan ka naman niya sang dugang at tuig sing mo kabuhi. Pang, we love you very much. Kamu ni Mamang palangga ka gid namon and ginaprehan ka gid namon permi nga ang Ginoo gid makig-upod gid sa imo adlaw-adlaw nga panglakaton, no? Nga bisan mainit sige ka nilakat kuno dira. I hope nga hindi ka gid lang magpatama, no? Enjoy your day. Kag palangga ka gid namon Pang. From Cambodia with love. Pang, happy birthday. Bless ko katama kay naging part ka sa kabuhi ko, no, nakilala ko imo family, imo kabataan. Kag I'm sure nabatyagan ko gid kun ano kakalipay subong, ano kakasadya nga makitaan mo gid bala ang imo nga ang Ginoo gin fulfill gid sang Ginoo ang imo desire sa imo kabuhi. So lipay gid ako para sa imo kag sa imo ka makabataan nga successful gid ang tanan. Kag I'm sure the Lord will continue to give you a good health and the Lord will bless you more sa imong mga kabataan, sa kay Mamang. Kag ang Ginoo gid magagiya sa imong kabuhi pag gid ang Ginoo magapakamayo gid sa imo Pang. Kag palangga ka gid namon pangari si Johan. So no, hindi man sa kambal gid sa imo, so ginsulat sila na happy birthday Lolo Tawi. Okay Pang, we love you gid. God bless you. Papang, oh, bless gid kami katama, bless gid ako kay Papang Taka, kamo ni Mamang, kag salamat gid, kag salamat man sa imong mga prayers sa amon, kag naga-pray gid kami nga ikaw gid malipayon subong nga adlaw. Talangga ka ginamon Pang, happy birthday. See you on December. See you sa December. Lolo, see you on Say December, Lolo. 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 Say Lolo. Lolo. No. I love you. I Love you. love you. Yay! Okay. Happy birthday! Happy birthday. Birthday! Birthday. Okay. Okay. God bless you. God bless, Bye-bye. Pang.